Taava tullinnguuttussaassapput angutit inuusuttuaqqat nukarliit angajulliillu. Taavalu utoqqasaat nukarliit utoqqaanerillu. Tassa suli amigaateqalaarpugut. Aap. Aajuna Nuunnguaq aamma uiarpaa. 92. Tassaasoq Ria Josefsen, Nuumminngaanneersoq. Apuuffissamut qanilliartorpoq. Aamma Nuunnguaq avaqqunneqarpoq. Startnummer 69. Tassaasoq Aviaja Tobiassen, Uummannaminngaanneersoq. Nuunnguaq avaqqullugu aamma apuuffissamut qanilliartorpoq. Aap, tassa startnummer 92 apuulluinnalerpoq. Tassaasoq Ria Josefsen, nummer 4-lluni parruteqatimini inuusuttuaqqani nukarlerni. Aap. Tassa ilissisoqarnera pissutigalugu maani tikittarfiup nalaani nipituuliortoqarpallaanngilaq, sapinngisamik nipaattumik uku tikikkiartortut taagullattaavagut. Aap, tassa massakkut apuuppoq. Startnummer 69. Aviaja Tobiassen, Uummannaq. Allattukkut malillugit ataaseq kisimi amigaataalerpoq. Tassa kingulliulluni apuuttussaq sikut akunnisiorlugit ingerlaarpoq. Startnummer 91-iusimassaaq. Tassaasoq Helene Johansen, Ilulissat. Taanna arnani utoqqasaani angajullerni peqataavoq. Aap, Helene Johansen, Ilulissat. Tassa taanna apuuffissamut qanilliartorpoq. Aap, Nuunnguakkut tassa nuisoqalerpoq. Aap, taakalu tassa nuivoq. Parruttuni kingulliulluni apuuttussaq, startnummer 91, Helene Johansen, Ilulissat. Taanna 1965-imi inunngortuuvoq. Arnani utoqqasaani angajullerni peqataasoq. Massakkullu apuukkiartorpoq Ilulissaninngaanneersoq Helene Johansen, normoralugu 91. Ja. Aap, tassalu parruttuni ullumikkut arnat inuusuttuaqqat tulliilu aammalu arnat utoqqasaat nukarliit angajulliillu aammalu angutit utoqqaanerit takisumik paarrulluni unamminermi. Aatsaaginnaq unammisut inerneri taajulersuukka. Imaluunniit kingulleq apuuppoq. Atii taajoqqaalaassuukka. Tullinnguullutik aaku piareersarput. Tassaasut angutit 15-iit 17 ukiullit Tinni Tobiassen Nuuk, Karl Johan Thomsen Ilulissat, Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq, Ungaaq Jakobsen Qaqortoq, Kuluk J. Poulsen Nuuk, Milan. Taava 18-iit 19-inik ukiullit. Uani minissimagaluaramikku Angaju Geisler Ilulissat. Taava 18-iit 19 ukiullit Malik Jensen Ilulissat, Ujarneq Tobiassen Nuuk, Pavia Lynge Nuuk, Dennis Jørgensen Nuuk, kiisalu 35-iit 49 ukiulinni Vilhelm Egede Nuuk, Hans Christian Broberg Ilulissat, Abel Jakobsen Qaqortoq, Jakob Olsen Ilulissat, Hans Christian Olsen Nuuk, Jakob Peter Enoksen Sisimiut, Laurits Larsen Ilulissat, kiisalu 50-iit 59 ukiullit Max Audeberg Tiniteqilaaq, Algot Zeeb Uummannaq, Hans Henrik Kleemann Nuuk, Fritz Johansen Ilulissat, John Eliassenilu. Taakku piareersarsinnaagunik immaqa piareerinngilissapput. Umiatsiaararsortuniit inummik ataatsimik pisariaqartitsipput arlaat ikiuussinnaaguni. Ja, tassa unammisut takisumik parrunnissamut peqataasussat piareersarput. Assaa ingerlaangaatsiartussaapput ilaa. Aap. Aana umiatsiaararsortunik ikiukkusuttoq. Tassa angutit takisumik parruffissaat, parruffissaata ingerlaarfissaat takuneqarsinnaavoq. Piareersarneranni aatsaaginnaq arnat paarrunneranni inernerit taajulaassuakka. 15-iit 17 ukiulinni pissartanngorpoq Vivi Kleist Qaqortoq. To-ulluni Sikkorninnguaq Kortsen Ilulissat. Tre-ulluni Nivi Jessen Sisimiut. Fire-ulluni Ria Josefsen Nuuk. 18-iit 19 ukiulinni normu et-iuvoq Mona Jensen Ilulissat. To-uvoq Naja Jakobsen Qaqortoq. Tre-ulluni Aviaja Tobiassen Uummannaq. 35-iit 49 ukiulinni arnani pissartanngorpoq Nukannguaq Johansen Ilulissat, to-ulluni Cecilia Reimer Sandgreen Ilulissat. 50-iit 59 ukiulinni pissartanngorpoq Johanne P. Tobiassen Nuuk, to-nngorluni Rita Jensen Ilulissat, tre-nngorluni Helena Johansen Ilulissat. Angutinilu 60-it sinnerlugit ukiulinni pissartanngorpoq Peter Olsen Ilulissat. Tassa angutit. Ukulu aallalersut. Nå, uatsik. Arnat parruffiat tallimariassavaat, aatsaaginnaq ingerlaarfigineqartoq. Tallimariaq. Tassa ingerlaarfigisassaat. Tallimariarnissaanut immaqa amerlagisassaavoq. Pissutigalugu una takisuumik parruffissaat tamarmik ersittussaagami. Taamaammat tallimariassuaat kaajallallugu. Aap, tassa taama aalajangersimapput. Unammisut. Paneeraq Zeeb dommereqarfimmut. Tassa ilisineq qaangiuteriarmat nippaqqipput. Aap, takanna parruttussat angutit inuusuttuaqqat, angutit inuusuttut angajulliit, utoqqasaat nukarliit, utoqqasaat akulliit. Tassa piariivissimagunarput. Qaannamik unammersuarnermi takisuumik parrunnissamut Aallartoqangajaliippoq assaa. Tallimariarlugu kaajallassuaat. Aap. Taakku pereerpata taava angutit inersimasut. Ja. Imaluunniit arnat inersimasut. Taava taakku pereerpata angutit inersimasut. Inuuissiortorikka. Tamarmik piariingajalerunarmata. Aqqit taaneqartut paatitit qullartarsinnaagunikkit Sinni Tobiassen, Nuuk. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Karl Johan Thomsen. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. Kuluk J. Poulsen, Nuuk. 18-19 ukiulinni Malik Jensen, Ilulissat. Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Pavia Lynge, Nuuk. Dennis Jørgensen, Nuuk. Vilhelm Egede, Nuuk. Abel Jakobsen, Qaqortoq. Jakob Olsen, Ilulissat. Hans Christian Olsen, Nuuk. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Laurits Larsen, Ilulissat. 50-ini 59-ini ukiulinni Max Audeberg, Tiniteqilaaq. Algot Zeeb, Uummannaq. Hans Erik Lehmann, Nuuk. Fritz Johansen, Ilulissat. John Eliassen, Ilulissat. Taava taanngitsoorsimagakku 15 17 ukiulinni Angaju Geisler, Ilulissat. Imertitsivissaq Noah Summiippoq, Putaqummi pitussimassaaq umiatsiaaq imertitsiartussaq. Eqqaaqqissavara arnaq. Arnat parruuffigisaat ilissi tallimariarlugu kaajallassagassiuk tallimassaanni apuullusi. Umiatsiaaraq aappalaartulik maliinnassuarsi. Naligiissaariarussi. Naligiissaakanneriarussi. Aap, naligiikannileriarmata. Femmimit aamma kisitsissaanga. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Aap, taamaalillutillu angutit inuusuttuaqqat angajulliillu. Utoqqasaat nukarliit akulliillu. Massakkut aallakaapput. Aana ataaseq siku akornisigut. Aallarsaattorujussuupput. Inuiaqatit qernertup qimatat amiisaarpasipput maanga eqqaani qivanneqarsimasut. Aap, tassa parruttut aallakaareerput. Arnat naatsumorfiat tallimariarlugu kaajallassallugu. Parruteqataasut taagooqqilaassavagut. Tassa angutit inuusuttuaqqat 15-inik 17-inik ukiullit ukuupput. Normuit aamma taasissavakka. Sidney Tobiassen, Nuuk, 63. Karl Johan Thomsen, Ilulissat, 96. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, 101. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq, 103. Kuluk J. Poulsen, Nuuk, 104. Kiisalu Angaju Geisler, Ilulissat, 95. Taava inuusuttut angutit angajulliit Malik Jensen, Ilulissat, 62. Ujarneq Tobiassen, Nuuk, 106. Pavia Lynge, Nuuk, 107. Dennis Jørgensen, Nuuk, 125. Taavalu utoqqasaat, angutit utoqqasaat nukarliit ukua parrutissapput. Vilhelm Egede, Nuuk, 110. Abel Jakobsen, Qaqortoq, 112. Hans Christian Olsen, Nuuk, 132. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, 138. Ungaaq Tobiassen, Nuuk, 139. Taavalu angutit utoqqasaat angajulliit 50-inik 59-inik ukiullit ukuusut: Max Audibert, Tinite Qilaaq, 102. Algot Zeeb, Uummannaq, 105. Hans-Henrik Kleemann, Nuuk, 122. Fritz Johansen, Ilulissat, 131. Kiisalu John Eliassen, Ilulissat, 144. Tassa taakkua massakkut parrupput. Tusind tak skal I have. Takisuumik parruttut ingerlaarnerisa nalaanni Inunnguaq nipilersuummik akunniliisuuguni. Jeg troede fuldt og fast, at vi kunne gå på banen. Men vores dagbog blev skrevet i al hast. Det ene ord tog det andet. Jeg troede, vi skulle være Aap. Umiatsiaaraq siulersorti nuigami. Qajaq nuingajalissoq. Qajaq nuivoq. Soorlu Ilulissaninngaanniit Frit Johansen. 50-ini, 50-ini ukiulinni peqataasoq. Aajuna tullia. Sisimiuninngaanniit Jakob Peter Enoksen. 35-ni 49-ni ukiulinni peqataavoq. Massakkut qaannat isigisagut unammeqatiminni siuttuupput normu etsiullutik. Qaannat pingajuat. Startnummer 106. Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanniit qaannat sisamaat. Aamma inga. Uummannaminngaanniit Algot Zeeb. Ukioqatigiianni 50-ini, 50-ini ukiulinni peqataavoq. Taamaalilluni normu 2-tut ingerlaarpoq. Abel Jakobsen, Qaqortoq. Tullerivaa Hans Christian Olsen, Nuuk. Tullia Hans Edvard Kleemann, Nuuk. Tullia Max Audibert, Tiniteqilaaq. Tullialu Vilhelm Egede, Nuuk. Massakkut kaajallanni siulleq. Kaajallattussaavaa tallimariarlugu. Aap. Imeqarpoq gummibådimi. Parruttut. Maani kaajallaffissami. Kaajallareerussigit tunisinnaavaasi. Kaajallaffissamut siulliit kaajallareerput. Tassa siulersortaavoq Frits Johansen. Utoqqasaani angajullerni peqataasoq. Tullersortigalugu Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanneersoq. Utoqqasaani inuusuttuni peqataasoq. Taavalu pingajuulluni utoqqasaani angajullerni peqataasoq Algot Zeeb. Tassa massakkut tulleriiaaginnaavillutik uiarfissartik uiarpaat marloriarnissaminnut. Tassa marloriarnersaa aallarnerlugu. Taanna parruffitsik tallimariartussaavaat. Kuluk J. Poulsen. Ataatsikkukanneq tassa kaajallakkiartoramik. Tulleriiaaginnaavillutik kaajallaffissami kaajallakkiartorput. Taava aamma Dennis Jørgensen Nuumminngaanniit. Tassa aatsaat siullermeerlutik kaajallapput. Tassa sivitsoriartornerani nukittunerit, qasuriaannerit siuariartussapput. Tassa ilai suli Nuunnguakkut nuiapput. Takisumik tarrunnermut, parrunnermut. Imaattoq aallartinneraniit minutsit maannakkut 26 minutsit ingerlareerput. Aap. Tassa 10 minutsit missaat. Aap. Tassa Nuunnguakkut suli nuiagamik. Imatorsuaq annertuumik katalaasoqarsimanngilaq. Tassa tulleriiaaginnaavipput. Kisianni nalunngilarput sivitsoriartornerani, qasunarsiartornerani, parruttut. Imerusukkussi, puttaqutik kaajallareerussigit, ilai kinguaattoortartut. Imeqarpoq gummibådimi ikani. Tassa suli kaajallaffissap tungaanut ingerlaartoqarpoq. Tassa Fritz Johansen utoqqasaani angajullerniittoq siulersortaavoq. Naatsuup parrunnermi aamma tassa tupallatsitsilluni ajugaagami. Aappaakinna. Kaajallaffissami kaajallattoq nummer qassiuna. Nummer nuisoq. 101. Startnummer 95. 107. Angaju Geisler. 101 tassa Nikolaj Jakobsen. Qaqortuminngaanneersoq. Aaku tulleriiginnarlutik aamma. 101, 62-ilu. 62. 62, Malik Jensen, Ilulissat. Taava aamma kaajallaffissamut qanilliartorpoq, qassi? 95. 95 tassaavoq Angaju Geisler, Ilulissat. Aamma Nuunnguaq nuisoqarpoq kaallakkiartortumik. Nuunnguaq aamma nuisoq. Mark Jakobsen. Unga Jakobsen Qaqortuminngaanniit. Tassa nalunaarutigineqarpoq Nuunnguakkut nuisoq tassaasoq. Startnummer 103, Unga Jakobsen Qaqortoq. Tassa kaallattussaq kingulliussaaq una. Angaju Geisler Ilulissat, startnummer 95. Qassi una? 103. 103. Ungaaq Jakobsen Qaqortoq. Aana siku akunnisiorlugit kaallanniarsarivoq. Ullumikkut qaannamut ameritittagaat nutaalianngornikuugamik. Siullermik tingerlaatissiaq issuneq atorneqartarpoq. Taavalu qalipallugu ussissarneqartarluni. Ilaasa siulittarpaat. Taavalu qalipallugu arlaleriarlugu. Massakkut ameritinneqartarput nylonit. Issussutsit assigiinngitsuupput aamma. Issussutsit assigiinngitsut pingasut. Taakkua atorneqartarsimapput aamma timmisartuaqqanut ameritillugit. Okay. Ninngusuukasiusimasut. Ninngusoorussuupput. Taava tassa taakkua mersorlugit nalinginnaasumik qaannioraangami, qajaq ameraangamikku mersortarneratut mersortarpaat. Taava mersulernerani isuuttartittarpaat. Taava taamaalillutik panerunik sukannerusussanngorlutik. Ninngusoorussuupput. Aap, tassa parruttoq una isigisarput. Paartoq puttaquujagassaq. Siku assersimammagu aamma siku ujarteqqaarlugu ingerlasariaqarluni. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. Aap, tassa. Parruttut. Kaallatassa aappassaa ingerlappaat. Fritzi siulersortaavoq. Apeqqutaavoq qanilliartorneqassanersoq imaluunniit nammineq ungasilliartussanerai parruteqatini. Aana Jaaku Piitaq Enoksen Sisimiuninngaanneersoq Fritzimut malinnaavoq. Pissanganarpoq qanillissaneraa. Jaaku Piitaq aamma paallaqqissukasiugami. Qanilli meeraalluni qajartortarami aamma. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Aap, kinngusaqattaallaqqilluinnarpoq aamma. Takusinnaavarput imertinneqartoq. Tassa takusinnaavarput assilissani Nuugaarsummi. Nuugaarsuup nuuani puttaqut imertarfeqarami tassani. Tassa taanna puttaqut siulleq uiarneqartoq. Taava ingerlassapput puttaqut qaaqqat, qaaqqaniittoq taanna aamma uiartussaavaat, tassanngaanniillu maanga aamma kaajallakkiartoqqissallutik. Tassa assiliiviit inissisimaneri tassa umiatsiaminngaanniit assiliisoqarpugut. Aap. Ja. Massakkut imaq mannerulaarami. Imaani assilisat isigiuminarnerupput ila. Aap. Aalanerulaaraluarlutik. Suu. Tassa Nuugaarsuk tungaanukartut eqimattaallutik suli ingerlaarput. Tassa eqqatsinni qiimmassarujoorput inuit. Ilulissaanarpoq Fritz Johansen. Tullersortiminit angujartorneqarnersoq. Aap, takusinnaalerparput Fritz Johansen. Tulummut qivialaartarluni. Nakkutigeqqissaarpaa qanilliartorneqarnissani. Aap. Assut kiagussimaarpasipput assut. Kisianni tassa suli pingasoriarlutik kaajallattussaavaat. Apeqqutaalluinnarpoq. Qanoq pinertutigineq. Startnummer 107. Imertitsivimmut akunnippoq. Tassa 107 takulaarlugu normua. Aana. Pavia Lynge. Nuumminngaanneersoq. Aana 131. Takusinnaasarput. 131. Aana. Aap, Fritz Johansen. Parruttut. Siulliit tassa Ilulissani tankeqarfik avaqquppaat. Startnummer 95, Angajuk Geisler. Ilulissani imertitsivik sanioqquppaa. Tassa malinnittut siulliit ilaat tassa soorlu suli tassa ataatsimoorput. Fritz Johansen suli siulersortaavoq. Tassa umiatsiaat siulersortinnuivoq. Aap, tassa umiatsiaat siulersortaasoq Nuunnguaq ujararlugu. Tassa maartu siulliit siulersortaat Nuunnguaq nuivoq. Massakkut tassa ilisarnarpoq Fritz Johansen siulersortaavoq. Tassa aappassaaneeriartorluni nuivoq. Fritz Johansen. Fritz Johansen, Ilulissat. Utoqqasaat angajulliit, 59-inik ukiullit. Tassa taakkunani parruteqataasoq Fritz Johansen siulersortaalluni. Kaajallaffissaq qanilliartorpaa. Malinnittua suli Nuunnguakkut nuinngilaq. Tassaassagunarlunilu Jakob Peter Enoksen Sisimiut. Nueriarpat paarneratigut ilisarisinnaassavarput. Nuivoq. Aap. Tassalu Jakob Peter Enoksen, aappassaanisalluni aamma nuivoq. Aap, tassa. Taakku suli tulleriipput. Pissanganassaaq tullissai. Taakkua tallimat ataatsimoortoorpasissut. Jakob Peter malinnittoorpasikkamik. Qaqugu Nuunnguaq nuiumaarnersut. Massakkut Fritz Johansen kaajallaffissaq atorpaa tassa puttarutit marluugamik aallartarfimmiittut taakkua uiartussaagamikkit. Fritz Johansen aamma tullersortaasoq Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanneersoq ungaserujussuanngilaq imminnut. Immaqa 100 meteri sinnilaaginnarlugu imminnut ungasitsigipput. Tassa taamatut Jakob Peter malinnaasinnaaguni apuukkiartornermi Fritzi qanillattorsinnaavaa. Taakakkormi poojeq ujagas ujareernermi imeqarpoq taakani. Kormi poojeq. Jakob Peter sikulimminikasik apooriarlugu. Aap. Ilatikka taatingaatsiarlugit. Fritzi pingajussaaneeriartorluni aallarpoq. Malinnittui soorlu Nuunnguakkut nuingajalissasut. Immaqa normuisigut takusinnaagutsigit aaku aana siulleq Nuunnguakkut. 106. 106. Nuivorlu Ujarneq Tobiassen Nuuk. Aap, Ujarneq Tobiassen. Nuumminngaanneersoq, 106. Aamma ilani katassimavai. Nakassalu imminnut malisungaannarlutik Hans Christian Olsen, Nuuk, aammalu Hans Erik Kleemann, Nuuk. Kiisalu Algot Zeeb, Uummannaq. Aamma Abel Jakobsen, Qaqortoq. Aap, ujarnermut malinnaapput qaannat en, to, tre, fire, fem, tallimat ataatsimoorlutik. Kiisalu Max Audeberg, imminnut qanittuaraallutik. Aap, utoqqasaat angajulliit. Algot Zeeb, Abel Jakobsen, Max Audeberg, Hans Erik Kleemann. Tassa taakkua Hans Christianlu. Ataatsimoorlutik kaajallaffigilerpaat. Aamma ungasippallaarani Nuunnguakkut nuisoqarpoq. 63. 63. Tassaavoq Sinni Tobiassen. Aap, Sinni Tobiassen inuusuttuaqqani nukarlerni peqataasoq malinnaalluarpoq aaku. Malitani ungasippallaanngilai. Pissanganassaaq kaajallattorneri amerliartornerini qanoq inissittoqarumaarnersoq nikikkiartuaartaramik ingerlaffimminni. Tassa qasujaannerit, nukittunerit siuariartortarput. Fritzi ingerlaarlualaavippoq ilaa. Aap, suu. Kisianni Jaaku Piitap soorlu qanilleriarsimagaa. Siullermik kaajallannerminni qaninneruaa. Aamma taakku nuisoqarpoq Nuunnguaminngaanniit. 144. 144. Taavalu John Eliassen. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Aap. 96. 96. Aana. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Umiatsiaararsortuni. Aap, nuisoqarpoq. Ataatsimik amigaateqarput. Ikiuuttoqarusukkuni. Umiatsiaaqqap tikinnginnerani maanngarsinnaaguni. 110. 110, Vilhelm Egede. Tungaanut ingerlaarpoq Vilhelm Egede, Nuuk. 125. 125. 25. 25. Tassa Dennis Jørgensen, Nuuk. Aanalu aamma Dennis Jørgensen, Nuuk. Ujarfissap tungaanut ingerlavoq. Tassa startnummer 110 uniinnarpallappoq. Vilhelm Egede, Nuuk, unippoq. Kuluk J. Poulsen, Nuuk, ujaruffissap tungaanut ingerlavoq. Ja. Aamma nuisoqarpoq taaka. 107. 107, tassa Pavia Lynge, Nuuk. Taakku aamma nuivoq, Pavia Lynge, Nuuk. Umiatsiaararsortunik ilisimatinneqarpugut startnummer 62. 101. Malik Jensen, Ilulissat, uniinnartoq. 101, Nikolaj G. Jakobsen, aamma Nuunnguakkut nuivoq. Taakku aamma Nikolaj G. Jakobsen ujaruffissap tungaanut ingerlavoq. Tassa marrulluni aamma kiattaqartarami. Tassa imerluarnissaq aamma pisariaqartorujussuuvoq. Nammineq imigassara maateqartarpoq aamma. Umiatsiaararsortuni taama nalunaarfigineqarpugut startnummer 103, Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq, uniinnartoq. Aap, startnummer 103, Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq, uniinnarsimasoq nalunaarutigineqarpoq. Takisuumut parrunneq aallartinneraniit massakkut en timeqqissaaq. Aap. Qaangiuppoq. Aap, ja. Tassa imaappoq. Marloriarlutik siulliit kaajallareerpaat, imaluunniit tamangajammik. Marloriarlutik kaajallareerpaat tassa. Agguaqatigiillugu halv time missaani kaajallanneq ataaseq. Immaqa taava halvanden time suli. Cirka. Qungujupputit. Tassami. Halv time marluk to. Halvanden time immaqa. To en halv time. Tassami takinermut parruttoqarpoq. Aakalu Angaju Geisler, startnummer 95. Uiarfissap tungaanut ingerlaarpoq, startnummer 95. Tassalu parruttut massakkumut 1 time 4 minutsilu ingerlasimalerput. Massakkut kaajallaffissamut qanilliartorpoq Angaju Geisler Ilulissaninngaanneersoq, startnummer 95. Tassa pissanganarpoq siulersortaasut, tassa Fritz Johansen aamma Jakob Peter Enoksen. Sumimmi taava killippat? Aap. Tassa umiatsiammi assiliisut aquttui paarlattussaasimagamik unillatsiarsimapput. Tullersortaasut Jakob Petermut taakku Jakob Petermut malinnittut qanoq tallimat ataatsimoortut pissanganassapput. Qanoq aamma ingerlassanersut. Tassa Algot Zeeb, Hans Erik Kleemann, Max Audibert, Hans Christian Olsen. Tassa aamma ataaseq kujuulaarpara. Qaqortormiut unga uninnikoq maanga dommereqarfiup eqqaani tikiutileraa ikiorsinnaagunikku. Tassa aatsaat aqqutaa qiteqqutileramikku suli pisoqarsinnaarujussuuvoq allanik. Algot Zeeb aamma qanganili qajartortartuugami unikkallalaariarluni massakkut peqataanera, peqataagami aamma tupaallatsitsivoq angusarissaartorujussuugami. Algot Zeeb Uummannaq. Aamma pissanganalaarpoq tiniteqilaaminngaanniit peqataasoq Max Audibert taanna. Tassa siullermik ilaavoq, ukua maliinnarpai Algot Zeebikkut ingiaqatigiinnaavippai. Takussavarput kaajallannermi tullermi qanoq inississimassanersoq. Tassa uniinnarsimasut ilaat qajaq umiatsiamut Ikineqarsimammat umiatsiaap taanna nunamut qaqippaat. Tassa parruttup ilai ilaannikkut arlaannik peqquteqarlutik qilusoortaleraangamik unittarput. Ulorianarsinnaammat maaniinnaq imaannarmik qilusoorluni qanoq periataartoqarsinnaanera. Aap, aap, aakkua immaminngaanniit assilisaagunarput. Max Audibert, Hans Erik katassimallugu, Hans Erik Kleemann katassimallugu. Tassa startnummer 22. Tassaavoq Hans Erik Kleemann, aap, Max Audibert katassimavaa. Apeqqutaavoq aalkorti aamma katataasimanersoq. Aapili aamma aana Hans Erik malinnaavoq. Startnummer 63 sinni ila. 63 sinni Nuumminngaanneersoq inuusuttuaqqaniittoq malinnaavoq aamma taakkununnga utoqqasaanut sukkanerit ilaannut. Fritz Johansen suli siulersortaarpasippoq. Nuingajalissaaq Nuunnguakkut aana angallat siulersortaasoq. Nuunnguaq avaqqutsiarlugu maanga kaajallaffissamut ingerlaarpoq. Tassa Fritz Johansen nuiliivissimassaaq Nuunnguakkut. Umiatsiaat siulersorti nuivoq. Fritz Johansen taaka Nuunnguakkut nuivoq. Pissanganassaaq malinnittaa qanoq pisimassanersut. Fritz Johansen Ilulissat. Pingajussaaneriartussalluni taassumalu atorsimavaa 1 time 12 minutsit. Fritzip paarnini. Soorluuna akulikillisimagaa. Aamma Jakob Peter Enoksen malinnittaa qaqugumitaa nuissava soorlumi katannerusimagaa. Tassa Fritzip kaagallaffissaq. Siulleq puttaqut uiarpaa. Taava aappaanukaariarluni. Katatsinngaatsiarsimallugit suli allanik nuisoqanngilaq. Tassa Jakob Peter katatsinngaatsiarsimavoq. Suli nuinngilaq Nuunnguakkut. Fritz aana puttaqut uiagassaq aallartarfimmiittoq kingulleq uiaraluttualerpaa Jakob Peter suli Nuunnguakkut nuinngitsoq. Aap, Fritzip tassa pingajussaariartussalluni aana aallarpoq. Malinnittaa Jakob Peter Enoksen suli nuinngilaq. Aajuna nuisoqarpoq. Apeqqutaavoq kilaanersoq. Jakob Peter pasippoq. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, startnummer 138. Taava apeqqutaassaaq malinnittai, Jakob Peter malinnittai tulleriiaaginnarnikut taakku tallimaallutik qanoq inississimassanersut. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, kaagallakkiartussalluni pingajussaanik. Aap, Jakob Peter Enoksen maani aallartarfimmi kaagallatassaq qanilliartorpaa. Malinnittai suli nuinngillat aamma Nuunnguakkut. Tassa Jakob Peter Enoksen, Sisimiuninngaanneersoq, utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit peqataaffigivai. Aana puttaqut siulleq uiagassaq uiartinnagu imeqqaarpoq. Imertinneqarpoq. Tullersortaasut Nuunnguakkut nuiliivikkunarput nakkutilliisut umiatsiaat aajuna Nuunnguaq avaqquppaa. Jakob Peter imerluaqqaalaariarluni ingerlaqqinniarpoq aana. Taavalu puttaqut kingulleq avaqqutassaq ornillugu Nuunnguakkut nuisoqalivissaaq. Aap, taaka nuisoqarpoq. 106. 106, tassa Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Aap, Ujarneq Tobiassen. Taakalu Ujarneq Tobiassen. Inuusuttuni angajullerni 18-19 ukiulinni peqataasoq. Siuttuulluni pingajussaanik kaagallakkiartorpoq. Max Audeberg. Aap, tullinnguulluni nuivoq Max Audeberg, Niteqilaaminngaanneersoq, soorluuna ingerlalluaqisoq. Taakku aamma Max Audeberg, Tiniteqilaaq. Ukioqatimini nummer 2-tut inissisimalluni. Kinguninnguani Hans Erik Kleemann. Aap, Hans Erik Kleemann aamma Nuunnguaq uiarpaa aamma malitseqarpoq. Kiisalu Hans Christian Olsen ukioqatimini nummer 2-tut inissisimalluni. Hans Christian Olsen aamma nuivoq. Aamma nuisoqarpoq. 63. 63, tassaasoq Sinni Tobiassen. Inuusuttuaqqani peqataasoq siullersaalluni aana pingajussaa kaallakkiartorpoq. 17 ukiulinni siuttuulluni ingerlaartoq nuivoq Sinni Tobiassen Nuuk. Kinguninnguani Abel Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 3-tut ingerlaarluni. Aap, Hans Henrik Kleemann. Aamma kaajallaffissaq. Kaajallakkiartorpaa. Aalkort Zeeb suli nuinngilaq. Naak una. Una aappaa kinaana normukkaana una. Una. Aap, uku marluk siulleq. 132, 122. 132. Hans Kleemann. 122 Hans Henrik. 132 tassa Hans Christian Olsen. Taava una kingulleq. 112, 63-ilu. 63 tassa Sinni, 112 tassa Abel Jakobsen. Qaqortoq. Max Audibert suli imaattorsimagunanngilaq. Saneqqutinngilaq. Aap. Saneqqutinngilaq suli. Aajuku nuisoqarpoq. Aalkort Zeeb immaqa. Ja. Aat. Aalkort Zeeb. Aalkort Zeeb. Uummannaq. Pingajussaaneeriartussalluni. Aap, aap. Max Audibert saneqqutereernikuuvoq. Aanalu soorlumi Aalkort Zeeb. Talini qullaramigit uniinnarluni nalunaarpoq. Aap. Nunaqqataasa Uummannarmiut ikiorsinnaagunikku. Aalkort Zeeb uniinnarpoq. Uummannarmioq. Tassa massakkut pingajussaa kaajallakkiartornermi uniinnarput. Taakalu Carl Johan Thomsen, ukioqatimini nummer 2-tut inissisimalluni. Carl Johan Thomsen. Carl Johan Thomsen. Kaajallakkiartorpoq. 96. Aap, Ilulissat 96-imi normulik. Pingajussaa kaajallalerluni. Tassa massakkumut uniinnartut pingasuupput. Pingasuupput Ungaaq Jakobsen Qaqortoq. Aamma Wilhelm Egede Nuuk kiisalu Aalkort Zeeb Uummannaq. Taakku massakkumut uniinnarput. Nuunnguaq nuisoqarpoq aamma. 144. 144. Tassaassaaq. Naak. Aana. John Eliasen. Ilulissaninngaanniit. Aamma nuisoqarpoq, Nuummiussaat ataaginnga. 125. 125, tassa. John Eliasen uiarfissap tungaanut ingerlaarpoq. Dennis Jørgensen, Nuuk. Aap. Kinguninnguani Dennis Jørgensen, Nuuk. Tassa Dennis Jørgensen, Nuumminngaanneersoq. Pingajussaanik kaajallaffissaminut orniguppoq. Aajunga takusinnaavarput Aalkort Zeeb niululluni qummukartoq, tassa immaqa qilusoortaajorsimavoq. Aap, Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq massakkut kaajallaffissaq siulleq puttaqut uiarlugu tullianut ingerlaarpoq. Unammisut aallartinneraniit maannamut akunni ataaseq 26 minutsillu ingerlareerput. Aap. Tassa sisamassaaneeriartorput. Nuugaarsuk tungaanut ingerlaartoq qalermitaa inissisimappat. Tassa killiffipput aallakaatitsinerput pillugu ilisimatitsissutigilaassavara uku angutit peqquttut naammassippata KNR1-iminngaanniit aallakaatitsiunnaarluta KNR2-mut aallakaatitsinerput nuukkumaarparput. Taamaalilluni qaannamut unammersuartut soqutigisallit. Aap. Suli malinnaalluarsinnaapput. Aap. Ja. Massakkut anorsaataalerami qiianarsikujulaarpoq. Qujanartumik atitsinniit appisimaarujoramik. Ukua programmi malillugu allaqqasut tassa takissutsimut tunngasut, Tassa taakku inassutaapput imatut, missiliukannerneqarsimasuuppat imaluunniit soorlu. Soorlu takisuumut perrunnermi 15 kilometer, 20 kilometerillu iluaniissaaq takissuseq. Ja, ja. Tassa peqqutaasarami sumi perrunnerluni. Taava ilaasa tassa iluatsinniartaramik assigiinngitsut. Taamaalilluni assigiinngissuseqalaarsinnaagami takissutsit. Nuunnguaq nuisoqarpoq aamma. Taakalu nuivoq Kuluk J. Poulsen, Nuuk. Kuluk. Kuluk. Ukioqatimini nummer 3-tut ingissisimalluni. Aap, Kuluk J. Poulsen Nuumminngaanneersoq. Startnummer 104. Kingumut Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. 101. 101. Taakku Nikolaj ukioqatigiinni G. Jakobsen, Qaqortoq. Tassa pingajussaa kaajallaffissaminut ingerlaarput.